بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه واتبع هداه وبعد. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم، اللهم آمين. حديثنا موصول، وهو اللقاء الأخير في مسألة تثبيت الإيمان باليوم الآخر من خلال إيقاظ الفطرة اللي ربنا خلقها فينا. ماذا خلق الله فينا حتى يجعل النفس مش بس تؤمن باليوم الآخر بل تهفو إليه؟ ذكرنا أمس دليل ممكن نسميه دليل أخلاقي، وهو إن النفس الإنسانية مركوز في فطرتها عدم التساوي بين الصالح والطالح، وذكرنا ذلك أمس. أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. كلنا نؤمن بالعدل، وكلنا نؤمن إن العدل مش موجود بالصورة الكاملة. واحد ممكن يقول بس إحنا اللي هنطبق العدل. حقوق الإنسان، بتوع حقوق الإنسان هم أكثر من نشروا الفساد في العالم كله. لو بصيت بس على 100 سنة الأخيرة والحركة الاستعمارية والاستعبادية لكثير من الشعوب هتلاقيها موجودة. المهم ده مش موضوعنا. الملاحظ إن العدل لا يتم على أتم ما يكون، ولذلك في ظلم، ففيه يوم آخر توفى فيه هذه المظالم. طيب إيه تاني مركوز في الفطرة الإنسانية يوصلنا إلى الإيمان باليوم الآخر؟ خلينا نركز شوية. كلام القرآن سهل قوي، بس عشان نفهم إزاي الكلام السهل ده دليل قوي لازم نركز شوية. هل في حد في الدنيا من العقلاء يؤمن بالعبثية المطلقة ولا معنى؟ يقول لك الدنيا دي ملهاش أي معنى ولا فيها معنى. لا ممكن تبقى تعبان وتقول ما فيش معنى، لكن أنا بتكلم على اللا معنى. ده كلام غير عقلاني. ليه؟ لأنه كلام متناقض. زي بالضبط كلام متناقض زي بالضبط اللي يقول لك I cannot speak a word in English. أتمنى اللي أنت قلته ده English. فده كلام اسمه إيه؟ قضية متناقضة ذاتيا. فاللي يقول الدنيا ليس لها معنى هنقول له كلامك ده له معنى ولا ملوش معنى؟ لو قال ملوش معنى نقول له شكرا، مش هنعترف بيه. لو قال له معنى، طب ما ده عكس اللي انت بتقوله. انت بتقول مفيش معنى وكلامك له معنى. فالعبثية المطلقة دي لا يمكن لأحد أن يتصورها. وضربنا مثال الإبريق، صح؟ وقلنا الإبريق له فتحة واسعة يصب فيها الماء، وله أنبوب صغير ضيق يخرج منه الماء على قدر الحاجة، وله عروة يمسك بها. وبنقول اللي عمل الإبريق ده أكيد عنده حكمة وما بيهزرش، مش عبث الكلام ده. طب اللي خلقك واللي خلقك على أتم ما يكون، وجسم له أعضاء ووظائف على أعظم ما تقتضي الحكمة، يبقى خلقه عبث؟ يبقى احنا موجودين كده نعيش يومين ونموت وخلاص؟ ولذلك القرآن بقى استخدم هذا الدليل اللي جواك، اللي لا تستطيع أن تتنكر له، ولو تنكرت له يبقى ده انتحار عقلي وأخلاقي. الله عز وجل الكلام الصعب ده بقى بيتلخص ازاي؟ بيتعرض ازاي بطريقة تملأ القلوب يقينا ورهبة وخشية وجلال. الله عز وجل يقول، وبيواجه هذه النفس وبيسأل سؤال تاني عشان اللي عاوز يضحك على نفسه. بيسأل سؤال تاني: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون؟ هو ده دليل اليوم. ده في شيء جواك بيقول هذا الوجود يستحيل أن يكون عبثا. طب إذا كان عبثا يبقى الحياة والموت فقط، ما ده عبثية.
فالإيمان والحكمة الإلهية تقتضي إن فيه يوم آخر، يوم آخر مقصود أعظم وراء هذه الحياة، وده اللي بيعطي معنى للحياة نفسها. وإلا لو الدنيا بتنتهي بالموت فقط يبقى والله حياة الحيوانات أرحم بكتير بكتير. على الأقل ما فيش عقل بهذا التعقيد عند الإنسان، لأن الحيوان ما بشيلش الهم لأنه ما بفكرش في المستقبل. لكن الإنسان ده يبقى شقاء بقى، ده يبقى العقل ده هو سبب الشقاء. فعشان يبقى فيه معنى لهذه الحياة يبقى أكيد فيه حياة أخرى تتم فيها الحكمة الإلهية التامة. والإمام ابن الجوزي ذكر هذا المعنى، بيقول: ما زلت على عادة الخلق في الحزن على من يموت من الأهل والأولاد. رجل صريح قوي مع نفسه، بيقول: ولا أتخايل إلا بلا الأبدان في القبور فأحزن لذلك. بيقول لما بفكر في موضوع الموت ده بتعب، لأن أنا ما بشوفش إلا إنسان بيتحرك وفجأة انتهى، فلا أرى إلا بلا الأجسام في القبور فأحزن لذلك. يقول: حتى مررت بحديث: إنما نفس المؤمن طائر يعلق في شجر الجنة حتى يرده الله عز وجل إلى جسده يوم يبعثه. يعني الحياة في الإسلام، الموت في الإسلام ليس عدما محضا، بل هو انتقال من حياة إلى حياة أخرى، من حياة لها أحكامها إلى حياة أخرى لها أحكامها. بل بالعكس، ده الحياة اللي جاية اللي لها أحكام، من أحكامها فبصرك اليوم حديد. اللي كنت قاعد تسمع عنه على إنه غيب دلوقتي هتشوفه، وعشان تشوفه لازم ملكاتك تكون اتطورت. زي بالضبط الطفل اللي في بطن أمه، وبعدين لما يولد كل مدى ملكاته بتزيد حتى يدرك أمور أكثر تعقيدا. فبالموت يتحقق كمال أعظم الله عز وجل يمد العبد به ليتحقق إدراك أعظم. وإلا لو هتنكر اليوم الآخر عشان مش متخيل، تم أديك مثال وكنا ذكرناه من قبل: الجنين في بطن أمه لو له عقل ويفقه وقلت له إنك بعد أسبوعين هتخرج إلى عالم سعته أكثر من 150 بليون مجرة، هيقول لك مستحيل، لأن العالم اللي أنا فيه ده فيو إنشز، بتكلمني على 150 بليون مجرة وبتكلمني على أجري وأكل لحم، ده أنا عايش في لحم. لكنه بيأتي إلى الدنيا ويعلم أنه خلق من أجلها، ولا يمكن أن يحب أن يعود إلى بطن أمه مرة ثانية بعدما تكتمل ملكاته. كذلك المؤمن أيضا يقال له هتموت وهتدخل إلى حياة حقيقية. الإمام الغزالي سماها ميلاد ثاني، بيقول الموت ده هو الميلاد هتتولد ولادة تدخلك عالم جديد، زي ما أنت من يومين اتولدت ولادة ودخلتك خرجتك من عالم لعالم. وبس خرجت من عالم لعالم إزاي؟ بس كده أنت برضه هتخرج من عالم لعالم كده، بس لحظة تخرج من عالم لعالم. لو شاكك في دي أنت ما تنساش المرة الأولى اللي أنت خرجت فيها من عالم لعالم، هتخرج أيضا من عالم لعالم. بس بيقول إيه بقى؟ بيقول لا يبعد، لأن الإنسان بيكره فكرة، مش حابب يتخيل الموت، لأنه مش عاوز يتخيل إن الدنيا هتمشي من غيره. لا، الدنيا مشت من غير ناس كتير، هي دي الحقيقة المرة. يعني الدنيا هتتوقف بسببي وبسببك. فبيقول لا يبعد أن يكره الإنسان مفارقة شيء ثم إذا فاته لا يتأسف عليه. فالصبي وقت الولادة يبكي، بيقول بيفسر البكاء هنا بطريقة نفسية، بيقول لما يرى من ألم الانتقال، بيبكي عشان خرج من دار إلى دار بسبب هذا الانتقال. ثم إذا عقل لم يتمنى العودة إليه. يقول والموت ميلاد ثاني، لما تموت برضه لن تتمنى أن تعود، بشرط، بيقول هو ميلاد ثاني يتحقق به كمال لم يكن قبله، بشرط أن يكون قد تقدم قبل ذلك الكمال
لا يكون قد تقدم بين ذلك الكمال من الآفات والعوارض ما أبطل قبول المحل للكمال. يعني إيه؟ باختصار تكون قدمت عمل صالح يخليك مش عاوز ترجع تاني. فكل الإنسان شغلته إن هو يتصل بالله عز وجل في هذه الدار ويكون في خدمة خلق الله، وهيقعد يومين وشكرا وتبدأ الحياة الحقيقية. هذا المعنى يجعل للحياة نفسها معنى أعمق، فيصير المؤمن باليوم الآخر أكثر اتزانا نفسيا وأخلاقيا وروحيا، أو هكذا ينبغي أن يكون. والله تعالى أعلى وأعلم، وعذرا للإطالة ما كنتش قاصد والله. لو نلتزم بالهدوء يا شباب أثناء الخروج، الله يبارك فيكم ويرضى عنكم أجمعين. So we're still talking about how to strengthen your faith, and we talked about how to strengthen faith in Allah and in the Prophet sallallahu alaihi wasallam as the last prophet and in the last day. And the key we're using in all of these is to awaken the fitrah, that disposition or that knowledge that is naturally implanted in us by Allah. And we refer to this, we applied it to belief in Allah, we applied it to belief in the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and yesterday we started applying it to belief in the afterlife. What is in us that could lead us to easily believe or even grave for believing in the afterlife? Yesterday we talked about our moral argument that we do not equate between the righteous and the wicked. That is why in this world we have a system of punishments and rewards. But we know that justice is not absolutely administered in this life. That is why there must be another life when absolute justice will be administered and will be achieved. And Allah subhanahu wa ta'ala talked about this in the Quran. Now, and it is a moral argument, something you're hardwired with. Today we're talking about another thing that is in us that easily leads us to embracing the belief in the afterlife. But before we introduce it, as rational human beings, we cannot entertain the thought that this life is absolutely meaningless. Why? Because this is self-contradictory. What do we mean by self-contradictory? When you say, for example, as I mentioned in the Arabic part, when you say, I cannot speak a word in English, we call this a self-defeating statement. Why? Because it contains its opposite. The sentence itself disproves itself, because what you just said are English words. So when we say that this life is absolutely meaningless, then we can ask you this statement, is it meaningful or meaningless? If it is meaningless, then we'll not accept it because it doesn't make sense, and you acknowledge that. If it is meaningful, then this is the opposite of what you're trying to say. You just said it is meaningless. If it is meaningless, then that statement should be also meaningless and be discredited naturally and automatically. So as humans, we cannot entertain this idea that there is absolute meaningless. If someone slapped you in the face, can you say, I understand because it's all meaningless? Well, or you will take him to the court because you know that there is meaning. So we cannot deny this. If someone wants to deny, ahlan wa sahlan, but we don't have to keep arguing. So we cannot believe in this idea of abathiyya or absolute meaninglessness. And the Quran also refers to this idea that as humans, we're hardwired to believe in meaning and seek meaning. And this human desire that is implanted in us makes it absolutely easy to accept belief in the afterlife. Allah subhanahu wa ta'ala gave this rhetorical question in the Quran that awakens our fitrah.
And Allah subhanahu wa ta'ala says, أَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا? Do you think we created you aimlessly and you will not be turned back to us? This is a rhetorical question. The Quran expects the answer to be, we are not created aimlessly and we're going to turn back to Allah. Why? Because there is something in you that is built in that leads you to that affirmation. You only need to awaken and polish that fitrah so that that real faith will show. When we believe in the afterlife, it brings more meaning. As human beings, we seek meaning. We cannot survive without it. We base our life based on that meaning. That is why some people, as even Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala did, he didn't like to entertain the idea of death and entombment. He said, whenever I remember death and my dear ones dying, I feel so sad because I cannot imagine anything but entombment and the decay of the bodies. He said, until I found a hadith that talks about preserving these souls till the day of judgment and they will be turned back to these bodies. So he said that brought me some relief and comfort. Why? Because he started as part of the Muslim belief that death is not the end of life. Death is a transition from one type of life to another type of life. Actually, to a real type of life, a more real type of life. Because in our life stages, we move from one stage to another. And in every stage, our faculty of comprehension and recognition becomes more sophisticated, so we understand things better and in a more sophisticated way. So same thing happens as we leave this dunya, this life, and enter into another stage of life. Your faculties will be more developed by Allah subhanahu wa ta'ala, so that unseen becomes your reality. And if you doubt this, remember one day you were in the womb of your mom. And if you had the faculty of reasoning and someone told you in few days you will be living in a world that is more than 150 billion galaxies, you may think that this is crazy. Because you know that you're living in few inches and this is what life is about. You cannot eat meat, you're living surrounded by flesh. So you cannot run and go, you cannot eat apples. All of these are asatirul awwaleen if you're a disbeliever in the womb of your mom. But in few days, you move from that womb to a world that is more than 150 billion galaxies. In fractions of seconds, that transition from this type of life to another type of life is achieved. Same thing is being said. After a few years, you will be moving from this type of life to another type of life. Actually, as I said, to the real type of life. That is why, interestingly, Imam al-Ghazali compares death to a second birth. He said, this is your second birth, so don't be scared. When you were born and then you understood things, you would not like to go back to the womb of your mom. He said the same thing happens when you die. You will not like to come back to this life. He said with one condition. You should have provided something good and invested this life in being united and connected with Allah subhanahu wa ta'ala and serving people and doing your purpose as a human being created by Allah. When you do that, you will be qualified for that perfection that through which you will not like to come back to this life. So when we understand the afterlife in this way, then life itself becomes more and more meaningful.
So a person or a Muslim who believes in the afterlife, in the day of judgment, is expected to be more emotionally, psychologically, and spiritually balanced. This is what a Muslim is supposed to be like because of this belief. Allah Ta'ala a'la wa a'lam. Wa jazakum Allah khairan.